40 añanan no ta solamente na Cuerpo Policial di Aruba. Mi a drenta gobierno na aña 83, na unda mi a bay traha na departamento huridico, paso e tempo ey mi tata studiando ley. Anto, despues di esey, mi a bay over na ariba peticion di defunto hefe, señor Ciso Martes, cu paz descanse, m'a bay archivo, pa purba di lanta Archivo Nacional. M'a bay studia afo tambe p'esey na Hulanda y na Merca. Anto despues ora m'a bin bek, oficialmente nos a lanta Archivo Nacional como parti di Bureau Interne Diensten na aña 90. Anto despues di esey, pero como mucha di cu mi tata 9 aña, semper m'a bisa mi mayornan cu mi ke bira polis. Anto e tempo ey, di e generacion ey, nan no tata wak hende muhenan como polis. Dus mi no a haya echt e apoyo e tempo ey di mi mayornan p'esey, nan a bisa mi: "No, miho bo kies un otro profesion." Anto p'esey mi ta bisa, no, ora bo tin algo den bo cu ta mustra bo cu t'esey ta locual cu bo ke haci den bo bida, sooner or later bo ta bay haci. Anto, cu mi 35 aña, mi a dicidi pa bay sigui mi soño di mucha, di 9 aña, y m'a wordo selecciona pa mi bay haci opleiding di politie, na Politieacademie Apeldoorn. M'a bay, cu hopi smaak, e tempo ey caba mi tata tin dos yiu, y ora cu m'a yega ayanan, naturalmente tabata un mundo nobo pa mi, pero mi tabata asina contento, pasobra por fin mi por a logra mi soño. Dus awor akinan, despues di esey, si bo conta di 95 pa awo, esey ta e cantidad di tempo cu eigenlijk formeel mi tin na korps. Y e tabata eigenlijk e periodo mas largo. Dus basicamente den mi carera, mi a traha na diferente departamento tambe, pakico? Pasobra ami ta di opinion cu bo mester amplia bo bista y bo conocimento riba varios tereno y vooral ora bo ta traha den un cuerpo policial.